Alright, asante sana safi kabisa omonche omorigere nomotegereri bono mambia kora ase radio egento gwakaigure egari ase radio geterire na bagosabusia ebarau bagoteba ng'a omogusi kora ase TV thank you karibu sana nande gatokomerana eye mase mwase omorobori etuani tokonyugusangamo bono mambia Tokoenda ensemo iga ya kane bono mambia ase Mapema. engano. Ogoteba, by the way, omogusii nomonto omong'aini. Omogusii nomonto omong'aini onsariga aye oagochiesa tata omwana Lakini omaete omogusii buya bori. Wi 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 Eh? gaki omogusii nobori obori nogesa obori nyasaye mama kemonto obori nogesa igo onsarigo naende still naende gotonya bori naende gotonya bori naende bwamera nsarigo Bono omae- omogusii bono omaete ase matirira gwakwana egento okumire omogusii nobori. Obugire nki eke bono gwakwana? Omogusii ne rikongiro norusi mogondo ndianya korwa oo mama kemonto oma norusi buna orarusi Tebe ekenyambi gionsi. Omogusii still naende nabo akoba ekenyambi mapema straight. Alright, uh, kabisa omwanche omorigeri na omotegereri neke togosoa ase ekemia ekeri tokorasomania ekegusii giaito ekorong'a egekoro edition na rero togochuria amang'ana ao ao lakini tang'ani Karanga, toraranyora karanga. toragenda ase Abagusii bonsi baterine tokoba igoro. tokoba omotabanani Uki sore. Sore. Abagusii bonsi biterine igoro tabatari tokoba please. kieke tokoba omotabananu Ui! Abagusii mwensi pi. sokoro noigwete Eh? tokoba omotabananu Omo- motabananu. omogusii nare omong'aini are omonto bw'omochoko Mate bw'omorobiri ga bono gaki nde nkaga iga konde iga iga getembe gaki agasukunsa rigo ninki nda ntabere omotabaranu. Igo mwanche omorigererie ng'a nekiana katogosoa ase egekoro giaito emambia bono, nekero ngokonyoria ng'a naye nabo okonya gotobwatia aria ase emetandao na gotorikera ase egetono giaito gia eujume eria enke eyemo ase eyemo. Tioba ng'a katogosanga amo notora eyemo ase amo tokoigora egekoro giaito bono mambia. School boy! Mogusii torama monto ng'aya. Mogusii torama monto ng'aya. Mogusii egetinginye ekeng'aini ng'aya. Mogusii egetinginye ekeng'aini ng'aya. Kiarigia oboundi kiagacha mwaye ng'aya. Kiarigia oboundi kiagacha mwaye ng'aya. Ikaransa mwensi baria mwatenenete abatari mochake gokora chigasi chiaino, mbararia omanyete bare chihoteli buna bono omwana araria okorokwa Eriki, Eriki korwa iga chinsemo chia Omogusii agoteba ng'a buna gwatiekire goteba omoino bw'omogusii, Straight. Omogusii agateba bange mbaya bakarikiane nkaigwa bobe. Straight. Bange mbaya bakarikiane nkaigwa bobe. Bange bono mbarabio barenge omogusii ominto egekora chisokoro chiaito chi'omogusii, ekero bagokwana ng'a bange mbaya bakarikiane nkaigwa bobe. Kwebori nkere ki eke kiago bariete? Onsarigo abanto nabo bare gocha risaga, bacha bakorema esiga abwo, bakorema esi very smart, very accurate, very intelligent ase ayio aera buya, okay, bagocha bono kwarosirie endagera, Onsarigo orengereretie ng'a kai, tata bono enchera eye bakoria ekabira eye, iga bono nario egochiaba, naki egoteba, bange mbaya, kobakarikia yane nkaigwa bobe. Mapema. Okonyora obwate abana gose mbatano, Ehe. ekero yaikire ng'a ne chinko gose ne ne emete okare kwarori, Ehe. rirorio bakobwata egasi bwango bwango gose na ebituma gwatete koburugera, babwate akamogondo karia bakora. Kegoika nyomba rirorio gwachaka komona ng'a bono omotorero oo nkoruga rimo, Straight. gose omotorero Ng'aki okare kwabera koruga rimo, kwamanya. erongo oria okorosia rita tano teri kobera. Mapema. Yaani rirorio gwachaka koigwa bobe ng'a bono ba bakoiyire ase gete. Straight. Gwachire getongo. Igo omogusii agateba ng'a abange mbaya bakarikia nenkaigwa bobe. Omogusii kare nabwate obwansu bw'okonyora abana. Narenge omonto ore konyora abana abange. Omogusii nigo arenge konyora esiko enene ase abana abange are koibora. Abana baria omonto abwate nigo are koigwa esiko. Noe naki ekogera abagambi abange bare koigwa obogambi goetera ase abana babwate abange. Emechie yabo ebwate abange omonto orenge nabakungu abange, omonto oyo nabo are kororekana obeire omogambi. Bono rende, lakini ase emeremo nabana bao bange bare gogokonya emeremo buna barari batebire ng'a ekeene kwaigwa buya, emeremo yagenda bwango, bagenda basagasagia onye nerisaga aria mogondo babwaterana, erigere bakora emeremo buya. Lakini egoikera ase engaki y'endagera. Na omogusii akoigwera bobe ng'a ng'aki baria bono endagera enyinge iga, ng'aki naigwe bobe iga. Omogusii akarigengereria agateba, Ee, nabaya, ko kabakoria nigo okoigwa bobe. Bange mbaya bakarikiane. Inkaigwa bobe, noyio nomobayeno bwe rigoro omwanchi omoriri rituko ria rero. Omobayeno bwe rigoro. Otegerete Getembe FM goetera emia eyemo na ibere nigutani isano na ibere ekionka. Igo nekeene omwanchi omoriri ng'a twakorire omobayeno bwe rigoro bono mambia ekero togosangama omogaka oria omong'ina oria aye omogusii bono mambia noe baria ekegori ki'omwobo karibu sana abaminto b'ekegori ki'omwobo mwemanyie amang'ana aiga mwamanya ng'aki abagokoro Amatirita bare. nomanyete omwobo niki? Ehe. Omwobo nimanyete ere. Eh, eh, to- omote. Ekegori ki'omwobo nkere ki? Ah, omwobo inche emete Ekegori nomote ki'omote, bono igo Buna bono Matilda mosubati onyuome tu igoro akanyuomwa akaenda bwoye, oyio nkegori ki'emwobo. Abanto bari ekegori keria getarakong'a kimanye mang'ana a kare. Nonya naye ore ekegori kia mobo aye Bono aye nkegori kia Bono aye mobo. Eh, nomote, bono o- aye igo bono- omwobo Ehe. inche nkoirera ng'a omwobo nomote okorusia chibao chinkong'u sana Chinkong'u aro sana chikoba inki gekoba ng'aki bono ng'aki ase ekegori kia mwobo ng'aki ekonyarekana Bono ekegori kia omwobo tiga ngote Mbari nabanto bataraika. naende babwate omotwe omokong'u igo omwobo Eh, toraika tu- tugenda ase embwa. Omotwe omokong'u buna omote omwobo Turi kogenda ase embwa ebagotebigwa mbari bataramanya biaime mono. mapema yani Gen Z. Yaya mbari korwa Gen Z. Omwobo nomote bw'ekegusii gose nomote bw'abasongo? Nomote bw'ekegusii. Naki rende ekoba ekegori kia mwobo? Bono ekegori kia mwobo abanto mbare ng'a nonya abasubati banyuometwe bwango mono, aba mbare ekegori ki'omwobo, mbaragenda bori bachie kosoa ebigori biria bie chikorera, bachie komanya ng'a Oroche inki naende eke. naende oroche onsarigo Eh. omote okorokwa omwobo gwanisi kwanyosimekire omote oyio nabo orakwe nonye naye otarachie koyogesa otarachie koyobarosia bao Ninki Bono eke ore sokoro omokong'u. otaragenda ensemo eria ende ande ake otantanie omotegereri? Okay. Kegori kia mwobo mbaria batarakong'a, bataraika, bataramenya, batarabe ekegori keria gi'okomanya amange gochia ime. Abwo nekegori kia mwobo. Baganetie obosemu, obosemi bwa baria abanene. Mapema. Ekero tokorigereria buna bono omogusii nemanyekaine amo namang'ana aya amarieta ye chinsemo ao ao. Sana. Rero iga Matilda ao kemonto bwoba igwa akorwa Timani. Inee! Abanto ba Timani mbamanyete nki gekogera Timani yare korokwa Timani? Ng'aki erieta eri Timani riachete? Rero igo omonto ogo akare korwa nyangoge, nyangoge eye bono ng'aki erieta eri nyangoge riachete? Nyangoge ere onse ito tiga nkoerese. Rero omonto okorwa are ng'a bono omwana bw'eriroba okorwa botiire, botiire ng'ai bono Botiire nero yaruete. ntebi mapema. Abanto bare gotiira rioka gochia rogoro gochia rogoro, naende bairana gochia Omete mambia. omete abwo esitimani, kwaria toire boka neborire, gose ne etimani, gose na omonto okarorokanire okaimokirie echae, gose ng'aki bono yarenge, ng'aki yanyarekanete. Naki korakurera ase twairana ase esukuru yaito iga iga omogaka onkorogo. Amarieta naro ororo omogusia are gotumia are ne ching'encho ao ao. Sana sana. Amarieta aya aye iga agwo ase omotegereri oito omorigereria oito bono mambia. Seino iga agwo, erieta eri ekorokwa inki riarokeretwe, nomanyete ekerenga ekerenga ki'erieta eri neng'encho yaye. Onsarigwa buna bono seito iga aria ase naro aria akorokwa nyango giga buna kwanate. Mbora aye naganie obe obw'omoerio bono omotegereri oro tokorakwana nere. Mbobe obw'omoerio. Aye ogochia koba obw'omoerio. Okay, na igoro nabo. Obuya igoro mpaka ntang'ani. Naki ekorarera tukanie tobwate mang'ana amange, omotegereri aye omorigereria oito, agwo asore amarieta, buna bono amarieta are bonsi are onyamaete isoko, Sana. nyatebe ng'o. Okay, mondururo pasi. Erieta eri nomaete eng'encho, naende Straight. erinde. Okay, tomae gocha bokeire. Abanto more bokeire, momanyete nki erieta eri riachakerete, bokeire ng'ai riaruete? Bomakombi. Ng'aki erieta bomakombi riachete? Okay, bonyanchairi. Bonyanchaire. Bogiakumu. Bonyakera. Bonyakera noire na ng'aki Bomwancha. Ke ke igo gwatane ase. Bomorenda. Ng'ai kwanyuomete osarigo. Bonyaoro. Bonyaoro. Ayio naye ase inwe nare gokwana. Okay. Togotonya Nyaribari, Matilda amarieta Keumbu. Erieta Keumbu ng'ai riaruete, ng'aki riachete ase agwo. Nomanyete omotegereri? Eki nekero tokorigereria iga gekoro gaitu torakerigereria ng'a omogusia omokoro aye aye oiboire ase agwo ogoteba ng'a inche seito nkeumbu. Eng'encho ya keumbu nereri eye? Straight. Nki kiarenge oo? Ng'aki yarenge? Eh? Keroka, erieta eri ng'aki riarenge? Ebirongo. Nyabitunwa, eh? Nyangusu, ng'ai erieta eri riaruera? Eh. Birongo. Ebirongo. Ebirongo biarenge bana. Inche tinagotebia ok- atebia ere Sorry. rero omotebia ogotwara richibu. Sorry, sorry. Seino agwo ase ore omwanchi omorigereria Eh. ng'aki erieta eri riachete ororo eh, ng'aki erieta eri riachete Ekeroka. korokwa ororo eh. Suneka. Enoti isano na ibere inyeyemo isano isano na isato E- enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo inye inye isa i- isato isano nemo isano na ibere isano na isato mwanchi morere ne chinamba chiri konya goturikera na gotokwanera emasa Yani Twara amanya. 0741 58 38 78. Etora ase ekegusii mwanchi morigereri esokoro ere ga enyigarori temaiti Okay, kegusii okay. Getambalo Getembe Yo Areo. No gwaikire karibu ng'aki yamobera omosani one oyio orure ase embeo Getambalo Mbuya mono Tore sana. tata. Mwaikire chisemo ne chia checkpoint Nyaramba Daniel Mugire gose omoekarete ne Nyakaruga kabisa nkebwaterete iga Boroko. Bono enyakaruga aria ase ine ase kwaiboretwe Nyaramba totebie amarieta aro neng'encho yaye nomanyete gose aye kwaiboretwe ororo ogatiga igo. Ee, nimanyete gekora buna bono iga ase ekenyoro kiane gose ase emeyio ekorokwa buna inche nomosaragei. Omosa, ng'aki ekenyoro kiao gekorokwa? Ekenyoro kiane kere Bosaragei. Bosaragei engencho yaye nereri eye. Bosaragei yarenge ng'a nabanto barenge obomo bare, yaani okana bagasarageire, tinkomanya buna bono buna ekio Abagisumi barenge gosuma. Igo tomanyeti gose nomanyete? Tari sure. Ee, nimanyete bono, torochi na bono Abagisumi barenge gosuma, na abatobori buna bono inche nenyomba yane botobori, abatobori nagakirwe sana. Ehe. Ekamara korwa bono ng'a abamwama batobori na Abakisumi nabwo tosibekaine baange gosuma, barenge abakwo bono babasaragia iga. Bono ngokobeka buya buna bono, Ehe. abanto bakorwa nabakeremere, ntobwate abakeremere na aba abakeremere buna abakeremere abwo na ase yaani oboremi bwakabeire ororo buna bono seito iga ase ekenyoro eke iga. Igo eng'encho y'ekenyoro eki noboremi bwarenge o kare. Ee, oboremi bwarenge o kare. Igo nore nekeene ase amang'ana gwatotebia. Gwa, igo onde nekeene kabisa, naende bono onye risokoro yane ari naye nkare nangana bagogotebia kabisa buna bono Eh, ntobwa yarenge igo. nkomanya tori chisokoro nchire aa ngototebia chire aye Nonde tokumia iga arrive netereki. tokumia aye Nabo sikogotebia bono nabo inga buna bono naki eh, for example Entutokani tiototebia eria ase inoka eria omanyete. Ee, naki eki gotagwa naki ngogotebia ekeene buna bono nabo yagwekaine na omonto nkorokwa Makori, naki ankonyorwa ki bono erieta eri ankoche buna ekenyoro eki ankororoka. Aye Monene, Oo. rero tokoenda chinsemo chie amarieta ye chinsemo ao ao, tori koenda amarieta a monto. Yaya, naki eki nagotebia ekenyoro kiane bosaragei abanto abwo barenge abasaragei, abanto barenge aboge. Aboge. Ee, abanto aboge abasaragei. Igo bono koratiga, koratiga. Ri- eh, riri kare, riri kare atotebi bari gosaraga. Bono teiri aboge. Igo nomanyete bori, ng'a nomanyete eng'encho y'erieta eri. Ee, obo- o- ogosaraga kabisa aba- abanyagetari mbare barenge b'ekegusii bate Okay. ngaki omonto akarwaria oborwaire bwana bwana arenge goakutitara gosaraga bono gekaba abasaragei nabo bare. Eh, mbuya mono tata, gwatemire mbuya mono. Mbuya mono. Omanyete banto bamenyete amasese obo mbamaete marieta aye. Banto mbamanyete marieta tigango getabalo. Onsarigo, Ng'ai okorwa aye tata? oyo mbono ere opagwa ase eng'ombe korwa masoko onsi abanyamasicho iga. Ng'aki ase okorwa ng'aki akorokwa neng'encho yaye nereri eye? Iga nigo akoruka masongo nyaribari masongo bonyamasicho. Inki emaana y'erieta eri eng'encho enene arokeretwe masongo ninki? Masongo, Mm. masongo nabanto barenge oo kare, abasongo baria barenge oo kare. Koratiga igo abasongo bakarokwa masongo. Otamire korwa ase embeo. Banto mbamanyeti enchera y'amaana Naki ye gokora omonto ake korwara rigo. Eh, eh, tiga tari igo abanto tiga batebe sobo tari okobatebia. Eh, yani- Tiga aye batebe sobo. Omonto atoke korwa Eh, eh, bosabaru. tiga batebe sobo aye getebalo. Eh. Tobure yonsarigo, na Ama- mosubati bw'oboigwa na omogaka onkorogo bwakire buya bwe Eh, studio. eh, mbuya mono toire eyemo ase amarieta ase ine ase okorwa na amarieta ayio eng'encho yaye nereri eyemo ase eyemo. Inche igo inche igo nkorwa Nyanguru. Yes. Aa Nyanguru abanto barenge igo barenge be chinguru bare gokora egasi nomokia. Ehe. Bono rende ase aya ekero abagaaka baisaransa amo abagaaka baria abakoro b'abasakaria abamanga be ritongo kobachia goeta ase aya bakanyora abanto aba abare abe chinguru. Ehe. Bagateba, Bono ase aya tokoroka nyaroka nyanguru. Ehe. Naende tokominyoka korwa nyanguru aa, naende ase nare ng'anchete gotaara akorokwa ng'a nare akorokwa Nyagesenda. Nyagesenda. Ee, ase aya nare ekero abanto aba b'ensemo eye barenge korwanerera amaremo, abatabori bare gocha banya korwanerera amaremo gocha ng'umbu aa, omogaka nare orenge orenge omotindi mono okumete buna onkoroga akumete. Ehe. Omogaka oyio iga are korokwa Nyagesenda. Ehe. Omogaka oyo bono ekero abanto aba bakonya korwanerera amaremo ase engencho nigo arenge omokari orenge omotindi mono, abanto aba bakamoita agakwa. Ekero bamoita agakwa bono naende abagaaka aba abasakari amanga ritongo kobachia goisaransa, bagateba, Ase aya bono tokonyaroka Nyagesenda. Ebi nebinto omanyete gose nebinto gwakagera? Ebi nebinto omanyete kabisa ng'isaransete nababonkorogo bakang'eresa, nkamanya Mapema. gocha ase embeo. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Omanyete buna omogaka omonene oteire amang'ana amaya sana. Mapema. Omorega Geoffrey Oyonsarigo, Oh, Rero omanyete amatanga aga a Nyanguru naro sobo George Makodero. pole sana abanto bonsi ba sobo George. Igo ndero tokomoeni rende amasabiki aito babonkorogo tiga bache bwango tomoe bodyguard ya Getembe pole mbuya mono. Mbuya mono sana Getembe alo. Halo Getembe. Areo. Hello. Yes. Eh. Igo ikere chisemo chia mesisita ase efundi echisimi egotokomanyekaine ng'a ombati bundi eki. Iga iga bono mesisita erieta eri mesisita erichete goetera omoti noro orenge omonene. Eh. Abagaka bare konya kobera mbare bare kare abwo bare kobugia obokano iga bare gotengi naye babang'ina aye ebinto ebi bare gotenga twist. Ee, bono ase ayio bakanyora omote oyio ore korokwa omosisita. Bono erieta eri noo riruete korwa omosisita rigacha mesisita, bono rikaba eplace. Nki kiarenge ogwateba? Omote norenge omonene. Ee, ore korokwa omosisita. Aye tata tokorokongo. Bono abanto nkoba barenge bacha iga bacha buna egurupu babera oo babuta. Ee, abagaaka iga, abagaaka gaaka iga, mbang'ina kwanyora ebiombe biare gokorerwa ase ayio. Ee, bono bakaroka ase ayio ng'a mesisita, bono bagatiga omosisita bakanyeroka mesisita. Ee, akamanya koba epresi bono. Mapema. Okay, thank you. Iga abwo mesisita, abwo nao tobwate omobugi obokano omokong'u sana oria okorokwa Onyoni Sakawa. Nao okoigwa ng'a aye tata Ng'ai ng'ai riaruire ase amarieta togokwanera. Eh, bono rende Amarieta, eh. Getembalo. Okay. Okay. Aye onsarigo nonkorogo. Ehe. Aye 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 omogaka oyo. Nomosubati oyio orenge abwo omwana oyio naki bono akorokwa? Eh, eh, Kemunto. Tebe rieta Matilda. Aa, nabaigure, teba naki? Ehe. Mwensi amo ase echorus. Ehe. Ehe. Bange mbaya mbariete kiane nkaigwa bororo. Nekeene. Bange mbaya mbarete kiane nkaigwa bororo. Eh? Ee, nabo omogusia akwanete iga tari ng'a nkaigwa bobe. Okay. Mbora ekero okoigwa bororo kwaigure bobe. Aa, lakini iga akwanete naki? Bange mbaya mbariete kiane nkaigwa bororo bono aye mwaikire nyabomite. Aye osie osia osiangomanyinsa ominto agwo nyabomite inki arokeretwe. Iga aiga bono onye gotagete komanya aiga esosayati nere aye ekagwa enene. Ntaratoka inche nao nayenyorete. Ehe. Onye gotagete komanya aye okoboigwa osiangomanyinsa naende nyabomite ensemo geita ensemo iga. Bono eng'encho yaye. Chikagwa, esosayati eye ere ey'ekagwa ekomita chikagwa. Igwe yabegetwe ekomita. Ee, naende nimbae naende, naende aka erinde. Na erinde ndirie riosiango minto. Ensemo aiga ase narakorokwa gesarate. Ee. Ee. Yaani kogoeta goika obanyore goikaransete aro. Agwo gesarate. Timanyeti buna arenge korokwa abwo kare. Bakanyaroka gesarate, gokoumiruka gochia rogoro ake iga agoteba enkeri gesarate. Ehe. Nao ogoikerigwa. Naende ensemo yende omanyete engencho yaye korwa seino nereri. Ensemo ende nere aye korokwa bonyunyu. Bonyunyu nki kiarenge oo? Okay. Lakini rende abwo kare Ehe. Abaindi mbakabeire aroro chisupermarket chinene nao chiarenge. Bono ase aakarokwa Bohindi. Bohindi? Ee, naende amarieta arabere omogusia ere naende akoyaroka Mayenga. Lakini ngwatete bonyunyu, bonyunyu nero boindi. Mayenga. Bonyunyu bono ime eria amagega abande bakona kobaka b'amagega. Iga engencho ya bonyunyu ero nero. Bonyunyu aro tindochi eki ndagotebie. Ehe. Gotatiga eri ndagotebie neri bakoroka ng'a Bohindi. Bohindi. Ee, Abahindi nabo bamenyete aroro chingaki chia kare abwo konyora totaratoka abande. Mm. Nemiaka oroche naminyokire iga ekare isi isi na saba bono. Osiango omonyinsi ominto omogaka gwatemire mbuya mono sana ase ogotobekera buya ase oruete ng'aki koruya bomite bare kamitire chikagwa kare mang'ana maya sana. Noigwete? Mpaka Mbuya mayenga. mono. Igo omwana okoiborwa bonyabomite Ehe. tiga amanye ng'a nyabomite nekagwa ya kamitire. Totebie eng'encho y'ebana y'erieta ria Seido gari omotegereri bono mambia ekero togocha gosankama ase omorobori etuani negekuru giaito okorarigeria amarieta neng'encho yaye bono mambia etuani alo. Ntarigwe mbuya ore rwoti. Mbuyande kabisa engami. Ere enkamia egetuki. Karibu sana amarieta are iga agwo nararia aye am- are neng'encho enene. Ere njabuto mache egoto mokanyimbo. Mm. Nkaigurwa ekenyoro gokobomuri. Bomuri. Ekirandi kiane kerokwa Mwakung'u. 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 Kirandi kiakere Bomuri. Yes. Bomuri iga Bomuri nekenyoro kiabwate enono sana. Orosana rwarengeo. Orosana rwarengeo emete emasangaka. Mhm. Omonto are gocha osoa ime yaani omorigi nabo yare koba egasi komonyora. Akwe emuri. Akwe emuri, ee kwanyorire. Ero. Bono okwe emuri okwe osarigwe ominto. Ehe. Ekero bacha bono baru baru batonga aria bacha bomuri iga. Ehe. Bagacha bagasoa korabia ase aya na korema na kobutora emete eria. Mhm. Bagasoa konyara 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 bono agacha kororekana omonto kobekete nonya enyomba okorekana ng'a enyomba eye eria ekorekana aria bono ekiagera magega yarenge rinani rioka. Manya ekeene inche onsarigo ning'ikerete abanto bakona bako bakonacha risangaka bomuri iga agwo. Ee, bomuri amasanga goka akabere nemete emenge enono nenyinge kware gosoa ime nkware kororekana. Ee, nekeene. Ehe. Ekero ekero abatata bacha iga bono basa korosia ase aa, Ehe. mogaka baba omwe obwoni ise raini ise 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 onyanchoni eng'ondi, Ehe. mogaka baba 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 omogaka tata moketandi baba omogaka ogokuria tundo, Ehe. ase agasoa korabigwa. Ehe. Bono akafa agasoa kororekana, lakini ne ne rituko rituko erieta banyabegete bakanyaboka bomuri. Bomuri. Bomuri nabo rigete igo. Ninche inche mwakung'u. Ehe. Ekero twaigwananire abo. Toigwananire tore amo aye. Inche mwakung'u bono. Ehe. Mwakung'u mwakung'u enyo abamura abarenge abange mwabo abamwakung'u abarenge abamura boka. Mhm. Ekero nonye nendagera yarosigwe obosima bw'egari kabisa bakoragera bare gokurani sana bare korwanera endagera nonya abamura buna bare ase endagera. Mhm. Bare goku bare gokung'urani sana. Mhm. Ekagera bakaruka omwakong'u. Ehe. Tari tari bo. Nao tore amaye. Mwakong'u nabo ndigete igo. Niki omonyatacha. Ehe. Omonyatacha nigo arenge omo- omo- obwate abaiseke. Abange. Ee, abaiseke. Mm. Bono kobakonya nengoko ekonyenyu etoka ng'a mbabwate omomura okobanyenyera. Mhm. Omong'ina mwaba mama omwabo akabatebia ng'a abana bane, eka etachere. Mhm. Onye embori ekero yare gotoka gose egesero yarenge, Mhm. batoka mbabwate omomura okobanyenyera. Mama omwabo agateba ng'a inki tokabogera abana bane etachere. Mhm. Kwaigure? Mhm. Omonyatacha akarokwa omonyatacha. Nabo omonyatacha nigo arente gento ki? Mwaka oyo oereire amang'ana amakong'u sana. Mapema straight. Etajiri. Oh! Kachire bono kanyimbo. Kwaigure? Kanyimbo. Kanyimbo. Ehe. Kanyimbo igo igo riarwete bogitutu. Mhm. Omonto akarua aria gochia buna bare gochia kobua omonto ominyoka ase gete obwate ase. Aria gesarara. Ere nabo barwete gote kanyimbo gati bogetutu. Mhm. Naki togokong'a abagetutu nenda y'enchogu. Nkoigwa gete eri? Mm. Akarua bogetutu obokanyimbo agacha agatura seito gaika kanyimbo aa. Ekero ase kogaria bono bagaruka ase ang'a nkanyimbo ase barwete aria nkanyimbo bagacha bagatura koraro bakanyoka kanyi. Agwo kare bare goteba bakogenda esagana. Ee, bakanyoka bakanyoka kanyimbo. Ero. Mhm. Igo nabo kanyimbo ndichete igo erwete bogetu. Mhm. Bogetutu iga aria ase ngokorosa okomochinta iga aria obosiko gichana nomaete oo. Kware kondigeria omogaka okorwa Mombasa bw'Elija amaate agwo agotota ibotire ero ng'ai aruete. Ee, Mombasa bw'Elija. Monyoka nesimi aye igo tobaise kobutora monyoka aye nesimi. Abo kanyimbo egete igo. Yes. Ee bono, abwo ekero biragoteebire onsarigo. Mbuya mono sana aye ngami. Tindagotebetie ng'a tinkorera abanto ribaga nonya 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 mbotire nabo nagoteba lakini tigenda onde arakwana mbuya mono. Botire nimanyete lakini onde nabo tiarakwana nonya. Mbuya mono sana engambi mbuya mono sana nyabuto bw'amache otebire amang'ana maya sana eh, baire ase agwo akorwa bomuri nabo mbwango na ndoche nonya gingokina nonye nagaitire ase agwo arenge emete risangaga risangaga abanto mboro barabiri bagachire bono ekora na omonto are koenda nonya omonto oria abasari bari bi ba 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 B'emburi. baenda ba bakuruma bache b'emburi ime bono mpaka abanto Abwo bataya ase ate ao mwakong'u. mwakuna ekenyoro gete ekiya Naro sana oria okorokanisha moke kong'u kong'u. Kong'u, akong'u. Alright, omwanche boriri ng'a totebi ngo say no, say no ng'aki nomanyete abanto bono bakire gototebi omonto naro ku akonya koibori bono seitanche nimanyete onsari omogotobori nkirire koiboreretwe ase agwo totebi ng'aki ase agwo akorokwa. Lakini nomaete onsari go mighty king kong noiboreire iga iga kong'u igaa. Bono aye togokoboria iga Okay, sorry. totebi ngo say no say no nkorogo nonyemanyete. Straight onsari go ng'aki ntamanye seito tata omwana one seito inche nigo ere suneka suneka iga iga kare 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 kare, ase ayio atarache korwa gosuneka. Kwana egento keria omanyete, sokoro. Ote na naki eki ngokoereria. Ee, totebie. Abang'ina na abagaaka nao bare koenda bachie koonia chiombe, bachie koonia chiombe, chiombe riria nchiare koonigwa ebesa, igo bare gochenchania. Bono noo chiare gosunerwa, nomanyete ogosunwa, chiombe ngosunwa chiarenge, chiabekwa chimaki. Bono bagaaka esabu ase ati tonyore ki? Suneka. Toche ase akorokwa ekerorano. Ekero nogo iga iga abagaaka na aba, mono mono abagaaka, nabo bare gocha baikaransa, baganyera chidemu, eh, esare, eh, baganyera rende abasubati. Bono iga abwo ekerorano nabo bare gocha bara banyakorora, banya barorana iga abwo abagaaka barorana, bamanya kororana na abasubati iga iga aria, banyuomera abwo, onde naro ore konyuomera oo, naende mambia onde naende batema tema, onde naro ore go konyorera kende iga iga abwo. Tomanye gocha osariga ase akorokwa Bitare babu pupa siri, Bitare city. Ki? Bitare bono ase aria egento gekora korokwa bitare. Ase aria nigo arenge ebitare ebinge sana, yaani arenge eeh amagena amange, amagena amange mpaka abanto bakarigia koboa ng'a mbabaise kora ki? Konyora ase ayio, bakaranyatika bakaranyatika. Omogaka ore korokwa Keire, mapema Keire agatonyorera ase akorokwa bitare. Mapema akanyaroka bitare, ekiagera ebitare biarengeo. Abanto bagasoa gokora ki? Bagasoa koagacha, bagasoa koagacha saa hii bitare ebi mbiyo. Okay, onsari gotogenda ase akorokwa Kiabusura, papu pupa. Kiabusura iga aria, iga aria eh. Bono erita papu pupa ndire ase ekegusii. Omanyete ase engencho ere kana Omanyete erio erio okwana amang'ana abanto bakwegene omogusii. Yani nkoigwa Inche buya ekero. nagani omonto antebi ng'a nyanchwa ekerore. Ngocha twere seino. Nyanchwa ekerore abwo Eh, stingote eh, tari seito. Nyanchwa ekerore, onye omotegereri kare aiga korwa Eh, Nyanchwa. eh, noe Nyanchwa noe inche nimanyete ekerore ng'ai yare riaruete. Ba- Eh, togende. ba- Kiabusura noo abang'ina bare koumerana, bagenda kobusura, bagenda kobusura ki? Obori, bagenda kobusura obori. Bono ase aya iga, ekiagera bare koimoka nobori botambe, bagenda noo bare koumerana rioka rioka bakaratia banyaroke ase ayio, Kiabusura, togende motonto papu pupa. Ki? Egento ntaraigwa ekegusii nkere nkorwa papu pupa, ekio nakio ntaraigwa. Yaani ngwetogia ekere ekere ngwete ekere riraba Lakini omogusii nabwate erieta erio ogotumia pupa. Pupa nki? Pupa, pupa, yaani reverse ya papu pupa. Getembe alo! Hallelujah. Getembe! Hello, Getembe. Karibu. Eh, nabo mbaigwete buya kabisa korwa gwaikire chinsemo chia Suneka. Totebi ingo. Straight. Gwaikire Kerina City. Kerina. City. Nabo ng'wete onkora buna koeresa buya ensemo ya Suneka Bonchari iga iga. Naye totebi ng'a aria tarakwana. Bono iga Kerina. Ehe. Ekero abanto bakomenena ekerorano iga aria barorana bono. Mhm. Bono ekero baumeranire abasubati abwo abakegena, baga abasae abake baroranire, bono barina gochia nabo bagotiira gochia igoro. Bacha kerina. Ee, bakorina gochia igoro aria bakogenda gochia bogirango maate. Igo basoa chigari ime. Ee, aya bagachia nokogania chiarenge Mapema. mapema kwabwatire waziri wa mtaa nere Boniface Masese kuria Aye waziri, waziri. Ee. Agwo Ee. agwo kerina. Ee. Ekenyoro kere kere ng'umbu gake korwa ndonge. Ndonge. Nokemanyete? Ndonge nomanyete buya kabisa. Ing'aki maana yaye nereri? Onkoro otakomanya. Inche manye nimanyete seino. Nkomanya. Onkoro otakomanya oyio amanyete ayio okeire ayio okeire. Okay. Bono igaa ndonge ntobwate nyanchire na ndonge eyio. Nabo ogokwana ndonge otirimbokirie okono totebia aye mpaka noe mwata maate ng'a maana nereri. Onye komanyete. Bono emaana eyere nagotebirie. Nkogotebi neyandonge. Ee ndonge totei bono. Bono abakarure ekerina baronga gochia moino. Bateba oyo andongera moina. Okay. Omongwana oyo nomokong'u. Oboene akweresa. Naki naboborie ng'aki onye ki onye bari korwa ekerorano barina mpaka kerina. Barina gochia kerina rogoro. Straight. Abande ba- aba- abande babarongera korwa moino iga andonge. Mapema. Asante sana omwana oyo namaete amarieta 90 plus back. Ayo namarieta abonche arimo Matilda. Bono bono rirorio aro Eh. oroche baroranire. Batirimbokire. Barinire gochia igoro. Barinire gochia igoro. Barongire. Barongire moino. Mapema straight. Abanchari. Mwanche borigereria aye rende seino ng'aki Matilda totebi ng'a yabonchi ayanyari bari. Eh, bono ndang'ainire rikere tinasanga ne chisokoro chintebe. Bono goika momanye ochie gototoboreri ng'a keumbu nki kiarenge keumbu mpaka akarwa keumbu. Keumbu naro tomanya gaki baba. Nyakomisaro nki kiang'e nyakomisaro iga. Nyakomisaro. Eh. Okay. Inche tiga narateba keumbu ero. Ekiagera keumbu ninkirere to. Yaya togokuba to te to to tong'aini. Ngochi kobang'aina. Eh, noti isano na ibere inye yemo isano isano na isato isato isano na isato isano na ibere isano na isato nekero tokorigereria amang'ana y'amarieta nomogusi neng'encho y'amarieta ayio mwancho omorigereri nomotegereri neke nenchera emo yogosomania ng'a ine aye bono iga agwo asore ng'aki omanyete omogaka ocho inko oratebi ng'a ekwaiboretwe ase otamanyeti Ng'a gesere yachencha iberi, iberi iberi omaete yachencha iberi gesere. omaete nosoma Matilda Okay. Iberia negetunu agat egetunu kerigetie gesere. Gesere. Oh, Eh. Nasanara gesere. nasanara korokwa nyakoiba. Nyakoiba mbomachoge. Esikati kiri. Naro ningwete manye nyakoiba nki kiagerete akorokwa nyakoiba. Mhm. Gese gesere rose ino nao Eh, ah, totebi. gesere gesere ere bw'omosike Steve Arika Okay. iberi ere keo keumbu igo bono gesere yachencha iberi na iberi yachencha gesere lakini naye komanya ng'aki Ebitunu bibere birigerera Eh, togoteba boronge nogotera gwachete boigo nabo bare goterera ekagera Aa, ase ayio namaene ebitunu biria bibere nabo okonyora birigereraneti igo nabo bire amo igo, lakini bono ekegusii tinamanya. Mwachiburia eria yonsi chidakika emerongo etano na ibere chiabutokire chinsa ibere bari mwatorikire ujumbe ase ensemo y'emitandao nase ujumbe chiri chinde tukurarigeria babere batato bono mambia asante ase ogosangana intwe twani aye omonyene kumanya rero genda orabori tuka tuka Nyora abagaaka baria abanene babori ng'a ki ase aa bono? Nki ekorakorwa Gakero? Ase aa ninki akorokwa Nyamiobo? Nki ekorakorokwa Nyamboga? Nki ki ee, Matongo? Nki eke? Nki kiarenge oo? Bono, bono inche ndoche ng'aki? Ase aa ng'aki akorokwa Nyagenke? Tokorua aa, ntaete koira amatirita mpaka ekerorano. Aa. Tokorua ekerorano togende iga Nki iga. gekogera ase aiga akorokwa Ntamocha? Nta? Ntamocha. Okay. Eh? Totebi ingo. Ase ensemo eria ya omotandao nki barikire Matilda? Ndoche chinsemo chia Facebook na abange bagendererete gosanga naintwe. Ah, sokoro sokoro ntimanyeti nki ogoteba nchi gokora ekerorano. Eh, bono gote togende tororane, alafu It's togo eh, eh, Kerosi Kelly agoteba good morning korwa Ibacho. No, no Ibacho nkimineti bono. Naboigo boy child agoteba korwa Bonchari Misisita. Okay. Naboigo mamake Ruth ateba korwa Mabiria. Naboigo Richard Momanyi agoteba korwa Egetonto Market. Niko ndani. Richard Momanyi korwa Egetonto inwe omotire. Naboigo Bonventure Mobisa Ere korwa agotira Kirwa. kweli kweli. Korwa Kirwa Mosocho. Edwin Machabe ateba korwa Eskimo Chepng'ombe. Niko ndani. Agoteba oyomoroberio Richard Ayoto korwa Malindi, Kilifi, naboigo Eric Osoro korwa Riabosibori, Keumbu, atabwakire buya. Naboigo Kamau Kinanga agoteba Kamau na Janet korwa Kisarara notore amo Getembe. Gloria Faustin agoteba ng'a Gloria Faustin agoteba ah, okay ndoche ere nebinto biaye are iga ah, omoisia o Kemuma nere agoteba ng'a Athi River Massive Well represented. Mbuya mono sana ase baria bagendete korika ujumbe, naboigo abande mbari konyora twasangire nabo totigande otwengane ere etimu nenting'u sana yabeire kegosangana intwe ase omoroberio. Egati yabo kwabe Pastor Sama Boy naboigo Oigail Mwache Alivio, Peter Omari, Maroko Ondari, nere Barnabas Kebaso, oyoiga akweroka Wazimu, Charles Lwanga, ah, naboigo okay, Millionaire Mtarajiwa ntwamonyora naboigo enengo y'obokima Nere Jacqueline Gesare, Nyariki Ogoti Benedict, Ocharo William, Agrey Orungu, naboigo Mstahiki Felix Abincha, Wiza Crown, Ezekiel Moshi Miregwa, naboigo Justin Mogire Ondieki, James Omoke, Godfrey Ogati, Anisa twakonyora ah, naboigo Omingo Jason Omingo na omwana Daddy. Mamake Ruth Momanyi Hillary David Onyoni okay David Onyoni Mister David Onyoni this is my arenge deputy principal yane sinarenge gosoma good morning to you naende mbuya mono sana Welvy Lover Queen naboigo Danny Mpole Freddy Merengo naboigo Prince Banex Sheila Nyabosh naboigo Christine Murang'a negati ya baria basangire naintwe ase omotandao oria o Facebook. Ase ensemo riria omotandao bw'egetono keria gi'okorika bono mambia akina Jonathan Mutuku omokorera konyama nengoga aria osoire ime batebire ng'a tuko ndani twagokire ase omoroberi bw'egekoro bono mambia Nyamanengo. mobui bw'ababisa Zaccheus nibaye nyamanengo iga unse ino eh, omobui bw'ababisa Zaccheus Masese osoire ime bono mambia ee nyamanengo soma Tilda iga Aye, aria. erieta ndirarokwe ase nono Somo mosu- Peter Mayoyo, nono mosubati ekero Nyamanengo. agoteba ng'aki ng'a inche nkorwa ase gete. Maete bono buna bono roche ase Somo rishabiki rikorokwa Peter Mayoyo amaiga amange naende ere ase ward y'omoshimewa Steve Arika. Okay. Baria mwensi moganeti gotoa amang'ana amaya igoro y'amarieta ntobori noe Dori Devin Bwogembo atotebi ng'a sobo gari rogoro bomachoge borabu nki ng'ai amarieta ari ng'aki amarieta ari ng'aki arokeretwe boigo achie gototebia maana lakini tiga arache atoe amang'ana amaya. Osariga oyo iga nigo akorokwa Richard Moebi, Honourable Richard Moebi korwa Kitutu Church North agoteba ng'a nabategererete nache akore ki? Nache atotebie chimaana sana mapema. Ngochia gwasoma ujumbe chiabanto batari kweroka Honourable anyway tari mang'ana. Ah. Eh. Agoteba iga iga ng'a onkorogo location korwa aye agoteba ng'a onkorogo nigo ndani mimi ni sub location na division wangu Joan na watoto wangu Ivy Lavenda na Natasha na last born korwa Gabriel Onyx noo bare ime Kibewa bonsi pi noo bare ime ase omorobori mbuya mono sana Abana korwa bono bane. mbuya mono sana togende omonto omokomo komwancha omoriri tokoirana nensemo eria ende lakini ase bono Tokorakorera agaiga taratibu zaidi, lakini tweba ng'a twasangire naye ase etuani, naye manya egekoro kiago. Korabori ng'aki kebirichi, seino iga agwo ekoro kebirichi, ng'aki yarugetwe? Suguta. Makere. Aramacha. Eramacha. Eh, nki kiagerete ekarokwa? Matiende. Nyanturago nki kiarenge iga nyanturago? Masimba. Kiamokama. Totebi Bagakamire sana. riyabu. Kianyamwamu. Nki kiarenge riyabu magu? Riabe. Eh, mang'ana rimarieta gototebia magu. Konate. Abanto ba Nyamira. Omotegereri iga togokora amatunda bwiko tatotebie abanto ba botori maate iga aria gochia chinsemo chiria ng'aki sobo nki kiarengo atotebie emaana yaye. Okay, naki oyakwanire ara ri nyanchwa ekerore okay, no problem kwayemanyire ndoche nyanchwa ekerore aye matirita ase eng'encho okay, no problem. Goikera gau tokoirana erimwena nomogaka onkorogo bono mambia lakini aye omonyene togere gosanga ase etuani botambe genderera koba naintu nche omonyene iga iga nagokire gosanga amo naye omonche omoria iga togokora ase ensemo etwende omotumo komoke. Matilda Obaigwa. Nankorogo eeri. Nkorokwa Geoffrey Onsarigo Eugene Matogo nere ore iga aria moino ase emeri ende koeneki ng'a ebinto biagochire biao yorigereti ase amang'ana aria ye chibicha akorokwa ng'a Matundura bono mambia nche nomwana bwe riroba Geoffrey Onsarigo Doreen Ogembo ngocha are iga namang'ana amayia ase enchera yobokangaru tosuka tochiare. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase eintake y'omotienyi o gatano eyio ebwate chikosi buna Agricultural and Environment Studies ase bakoigeria Agricultural and Extension. Mbabwate ekosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase bakwegeria Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication, naboigo nkwegeria bare Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering.